Hey guys, it's Belinda, Selene, and my mommy. Hi guys. So I'm here with my mom. So first of all, we want to say Happy Mother's Day. Estamos haciendo el video para el Día de las Madres. I'm gonna turn her into my twin. Vamos a hacer gemelas. And I'm so excited because I've never had my mom on this channel, and I'm so excited. Today's video is going to be sponsored by Conair, and they have a new appliance which allows you to both not only straighten but also curl your hair, and so I'm going to show you guys how I do that. Te voy a poner esos para que no se te maquillen los pelos. I do my makeup. I usually start with foundation. Close your eyes. Ojalá que sea tu color. So I'm not going to go over every single product that I'm using because I feel like this will take a lot longer. Oh, sí, eres el mismo color que yo. Sí, yeah. Oh yeah, we have the same skin tone. I thought she was a little bit lighter than me. ¿Tienes glitter? ¿De dónde tienes glitter? ¿Te fuiste a bailar? My mom parties, by the way. She's always out dancing with her man. ¿Verdad, mami? ¿Te vas al baile? Oh, sí. ¿Con Rogelio? A ver, mira para arriba. So my mom is the one who actually taught me how to dance. Y yo sé cómo bailar merengue y cumbia, que es su favorito, ¿verdad? ¿Y quién te enseñó a ti a bailar cumbia? Yo solita, allá en Monterrey. ¿Sí? Sí. Nomás de seguir ver el ritmo. ¿Tu papá te dejaba maquillar? No, en la noche yo me maquillé. Para que no se me notara. Yo me maquillaba en la escuela. Oh, sí. Sí. Agarraba el maquillaje de mi vida. Maybe as my older sister, and I would always grab her makeup and I'd wear it at school. I'd wear her eyeliner and her mascara. ¿Y tu mamá sabía que te pintabas o no te dejaba pintar? No me dejaba pintar, yo también me pintaba escondida. Sí. Maybe me cerraba en el cuarto y me pintaba. Y mi hermana se encargaba de decirle a mi mamá que ya nos íbamos y yo me salía. Primero. Ella estaba maquillada y todo, pero ella sí era más grande. ¿Meche? ¿Tía Meche? Ma, ya nos vamos, pero me echaba a mí por delante. Te escondías. Sí. Me voy a dormir sentada para no maquillarme y irme así de guapa mañana al aeropuerto. Sentada. Sí, ándale. Oh, pues ya te vistes, no. Estás haciendo trampa. Me dijiste que me enchinara, nomás me enchiné. Así la pasó. ¿Te acuerdas cuando te las hicieron? Cuando te las hicieron hasta arriba. Yo tengo fotos y las tengo así. Estábamos en la moda. Sí están largas, pero con que no te calen. No. Okay. Una vez una señora me dijo, ay, qué bonito cutis tienes. Y yo, ¿mi qué? No sabía qué era. Tú. No le dije nada. Porque no sé, es que se oye chistoso, ¿no? Entonces, ¿cómo supiste? Le dije a Ricardo y ahí estaba su mamá. Y ella me dijo, love it. Okay, ahora tú vas a hacer tu pelo. But now I'm going to do my mama's hair. My mom's hair can be quite difficult sometimes to do. She asks me to do it for her. This is the Infinity Pro by Conair. So as you can tell, you can straighten it. It looks like a straightener, but then there's also a barrel on the sides, on the back, so that you can twist and curl it at the bottom like I have it. My mom has like kinky hair because she gets it permed. Just curl it like that. There's like a little rubber tab so that when you touch it, it's not going to hurt you. So that's what I'm using to curl the hair. Qué bonitos, mami. Sí. Y se te ven las capas ya. ¿Oh, sí? There we go. Are you ready, mommy? The makeover. Oh
made my mom into my twin. Mi mami tan chula. Oh my god, I love you, mommy. Love you too, mi amor. That is all for this video. I hope you guys enjoyed it. Thanks to Conair for sponsoring this video. And I absolutely love this. Like, this is going to be a really good tool to be able to like straighten and curl your hair. So I will have a link down below where you guys can find this hair straightener and curler, because honestly it is a game changer. I love that it has a rubber top right here, because it was just so much easier to straighten her hair and then curl it at the bottom because I can grab it, and because it's heated both on the inside and also on the outside, so it allows you to get like a better curl. So we want to wish everybody a happy Mother's Day, and mamita, eres la mejor mami de todo el mundo. I love you so much. Muchos besos. Mwah.